Imphal, July 28. Kanchipurda laiba Standard Robert Higher Secondary School gi mahiroi ningthaujam bebisana chingna ningai oiba maongda siramkhiba aduga mari leinana semkhiba JAC against mysterious death of ningthaujam bebisana chanuna sinduna ngasi thau ground da lamdam asida CSO sing ima lupsing amadi mahiroi singi lupsing gi apunba mifam ama pangthokre ngasi gi mifam asida thangmaiban kendra gi MLA KH Joy Kisana Saruk Yaduna Dash the Funky Mifam Asida Amkil Poirei Lemerel Apunbal Maira Paibi Akomlop Kanglai Park Mikal Kil Kanglamai Nipi Samas UCM Amuko Amasung MSU KSA Desham MSF Kohar Herikon Thangmaiban United Club Singbagi Lusingba Singna Presidium member oike Mifam asida MLA Joy Kisana Fungdo Kibada Handaki Befisanagi Misi asi lamdam asigi mipum khudingmakna yaningdri Singnaningai oiba misi asida school authority na ngasi fawa wa amata fungdoktana leiri Sarkar asina thongna fana public domain to CBI da sinagani haina lauthoklabadi mahakki maikaidagi thagatwa phongdokani Bebisana Lekidava Nasiga Thana Numit Taraga Matui Ni Shure Haiki Warden Ama ni Faba Natana Langla Langjin Putok Pangamdri Asumba Putoknaba Honabada Quaidagi Powerful Oiba Body di Miamni Handaki Asida Miamna Achumba Putoknaba Honabiu Haiki MSUgi President Peter Laisramna Haikibada Mamang the Mahiroi Lupsingna, Laibaki Oiba Kongjang Junction Bada, Faba Punba Kaya, Taukiba Aduda, Riman Luktaraga, Laki. School Asigi Warden Ani Fariba Asi, Riman Luktadana, Jail the Hector Tajin Kiba, Asina, Karigumba Ama, Losin Nava Honare Habasi, Achumbani. Mahiroi Lup Ama Oina, Choktabanidana Achumba Putoknava, Honakini, Police na investigation jathariba si ngamloidaba leiragadi mahiroi lupsingda sinnabiro nimit nini gi manungda achumba puthokani hanagi director of prosecution NG Tesh Kumarna phungdokhibada misi asigi matangda 305 palaga CBI da sinnagani haina leiramle 305 asidi mathanta suicide tawbagi act ni suicide tawba pot Amada CBI na Maduda accept Tauroi Mamangda Prabis Sanamgi Sahi Ani Hum Chankibalere Narang JAC na Mihatpagi 302 Panbinaba Haibadagi 302 Yauna Thakre Masina Karigumba Karadi Putokpa Ngamlagani Haibagi Tajabalay Haiki Mifam Asida Tongan Tongan Bawarep Kayasu Laukre Hairi